Saluran kusut. Bocah pada kemana ini, sepi amat ini. Aduh, gua gorengan ini bakal makan nih. Ah, mau makan sendiri deh ini mah. Makanya ada buasanya. Banget ini tahu. Gua kasih si gonggo ah, kalau yang mari. Wah, masukin yang gede nih. Kalau muat lagi. Nah, ini gini. Gua masukin sini nih. Ntar pas dia makan, kelolodan dia. Biarin gua mah. Gua masukin yang banyak. Waduh. Lagi ya? Kom, kom, Assalamualaikum. Salam. Orang salam baik. Jawab apa? Ah, pucuk dicinta ulang tiba. Untung lu pada datang. Emang mau ngajak kemana, Kong? Kagak, gua kesepian be dari tadi di sini sendirian. Emang si Erin kemana? Au, belum ketemu gua dari tadi. Wah, ada gorengan nih, makan nggak nawar-nawarin. Ya, aduh. Wah, ampun dah gua dah. Ya. Ngapa lu? Siap, pedes banget ini. Air mana air? Air. Ya elah, mana orang ada lagi airnya. Air nggak ada. Hai, lu rasain dah lo. Syukur lo. Ah, Ya ilah, Go. Tega banget lu. Lu tungguin. Gua beli air dulu. Head gung. Itu kan gorengan buat si Gonggo, udah gua turunin cabe 3 biji. Ya ilah, Kong. Lu mah tega banget lu sama gua. Parah lu. Lu lagi main caplok baik, gua niatnya ngerjain si Gonggo. Aduh, mana pedes banget lagi, Kong. Aduh. Gonggo mana sini beli air lama banget. Dia tuh bocah beli kemana ya? Jadi lu tunggu sini, gua yang beli dah. Jangan lama-lama. Ora, ntar tunggu sini. Tega buat temen pada. Usahain doangan. Bete, war bete gua. Sahabat ngapain nih? Kerjaan orang ada. Iseng lagi. Si Roni loh. Ron, sini lo. Halo. Saya lagi sama artis-artis saluran khusus. Saluran khusus. Iya, saluran khusus SMK 2. Bener ya? Itu isinya apa tuh channelnya tuh? Kita komedi. Komedi. Wah, luar biasa. Guru-gurunya masih pada berkarya di YouTube luar biasa. Berarti canggih-canggih nih gurunya. Jangan lupa untuk di-subscribe channelnya. Saluran khusus. Yeay. Subscribe, subscribe, subscribe. Nih, ada kerjaan kagak? Enggak, Bang. Kagak ada ya? Iya. Nih, lu beliin kopi 2, ya kan? Yang atu lu pakein gula, yang atu lu pakein garam. Buset, kok bisa begitu, Bang? Udah lu kerjain aja. Oke, ya. oke, Bang. Tapi pakai duit lu dulu. Pakai duit saya dulu, Bang. Ya, iya. Lah, kok udah nyuruh ngutang sih, Bang? Lu lagi protes, udah cepetan sono. Cepat. Iya, Bang. Iya. Jadi, Bang. Ya. Ini dia nih. Lu Kong, dari mana Lu Kong? nyari air kemana lama banget? Gimana mau nyari air? Duit gua orang punya. Sama, gua beli cuma goceng, tadi gua beli gorengan. Terus tuh gimana urusan ini? Nah, nih kita cari si Ewin dah. Lah, lu si Agung gimana? Biarin beda kepedesan. Ini yuk. Si Roni lama banget dah beli kopi. Ya ini si Gonggo. Bang, ini Bang kopinya, Bang. Ini ya. Iya, Bang. Iya, garam. Iya, Bang. Yang pakai garam mana? Nah, ini. Ini garam. Iya, garam. Ini gula. Nah, ini gula, Bang. Berarti biru garam, ini gula ya. Nah, iya. Oke, makasih ya. Iya. Iya. Udah, Bang. Saya cabut dulu ya. Ya, kita sama. Yaudah, Bang. Jangan sering-sering nyuruh ya. Apa kata lu? Enggak, Bang. Enggak. Macan-macan. Iya, Sono Bang. lu. Kan kopi dua. Gue kerjain nih si Gonggo nih. Daripada gue iseng dan gue kerjain dia. Siapa lagi yang bisa gue kerjain kalau bukan dia? Nih, ntar buat si Gonggo nih yang asin. Kopi asin. Sain dah lu. Mana ya bocah lama banget si Gonggo. Elah. Woi, Win. Weh, Woi, gua cariin di sini lo. Waduh. Dok. Buset, Pas banget kopi dua tuh. Bukan buat lu ini mah. Gue nyiapin buat si Gonggo. Ya. Iya. Tumben-tumben amat lu baik sama gua. Lu makan kawan, Go. Udah kayak saudara. Ya. Tenang aja Apa? lu. Kagak ada urusan. Pelit banget lu. Di sini gua minum. Lah, elah. Jangan, Kong. Ah, minum ah. Beh, beh. Aduh. Apaan ini kopi asin amat? Ya lagian gue udah bilangin tuh kopi buat si Gonggo, bukan buat lu. Ngapain lu pakai minum? Dari tadi gua udah curiga sama lu, nggak tumben-tumbennya lu baik sama gua. Lu sih lagi Rasain dah lu kong orang lu, bilang. kopi asin lu minum lu. Dah, gua mau pergi, males gua sama lu. Eh, mau kemana lo? Ke pos nyusul Agung. Lah, ya gua ngikut lah. Kong mana? Ah, sono lah. Lah, gue ikut. Yuk. Ah, ngaso dulu mendingan di sini. Gua asem. Ih, tai kucing. Siapa lagi nih orang naruh inian beginian begini? Apa kucing kali sembarangan ya? Nah, mendingan gua kerjain si Gonggo nih. Bener dah, gua bungkus. Ya, bau banget. Gua dah, ntar pokoknya gua kasih si Gonggo nih, gua mau kerjain dia. Udah bujuk, si Agung mana ini? Sepi amat pos. Kencing kali ya dia. Gua tungguin dah. Go. Bocah tawa-tawa baik. Ngapain lu pada ngikutin gua? Siapa ngikutin lu? Kalau pada nungguin si Agung. Pede lu. Agak ada Agungnya. Bodoh gue tungguin. Ya udah tungguin. Ngapa? Udah apa gua, jangan marah mulu lu. Hitam lu ntar. Lahir itu mah. Sepi amat ya ini ya. Oh, pada di mari lu. Lu dari mana, Gong? Lu tadi kata mau nyari air, gua ditinggal. Gua udah nyari, tapi ora dapet airnya. Ya, kong, kong bilang beres punya duit ente. Ah, lu punya gua tanya. Kagak sih. Oh, alasan baik. Widih, bawa kantong plastik tuh. Apa sih lu? Apa itu Iyalah. isinya? Ini Iya. makanan tadi gua beli. Hah, pas banget perut gua lapar nih. Aduh, sini ikut gua. Mau banget apa lu? Ih, mau orang beli lapar. Nih. Ya elah. Jangan, Win. Jangan. Di sini. Jangan. Iya. Sih. Bocor lah rambut-rambut bang. Kenapa sih lu? Buat bagi Berdua, gua. berdua. Iya. Gua belum madang nih gua harus siang. Gua juga lapar. Ah, gorengan. Jangan apa, Win? Elah, Apaan? ujuk. Wah, Apaan itu? Lu bawa apa sih, coy? Lu buat tai kucing lu sini. Emang itu. Kalau gua mau ngerjain dia, ngapa lu yang ngambil? Lu makan tuh tai kucing. Gua mau pergi ya. Gua mau pergi ya. Males gua sama lu ngerjain gua dari tadi. Bocah. Kata lu bilang-bilang tadi. Iya, ngapain gua bilang? Emang gua mau ngerjain. Tadi gua ngerjain si Gonggo, ya kena si Agung. Gua tadi ngerjain si Gonggo lu. Iya, sekarang Dia gua mau ngerjain dia. Gua mau balas yang tadi. Malah dia yang kena. Ah, elah. Kita apa semua? Oh.